Me queda todo el avión. ¿Ah? Ya, esa no importa. Este es puro para el avión nada más, porque usted va a salir llevando eso. Al avión será para ti, porque el avión no le va a poner. ¡Rosita Gordo! ¡Papi! Así. ¡Dios te bendiga! Muchas veces no te vas a ir. Ya sabes que le vas a decir mi amiga. No es tu vieja, es tu